Good morning, 47. Your target has arrived at the Gamma facility in Hokkaido for facial reconstruction surgery. This gives us a window to engage, but the very nature of this surgery will make him difficult to identify. The clients are cooperating to gather information to identify the target, and I will relay this to you as I receive it. Be ready to improvise, however. The clock is ticking, 47. Good luck. Agent Sten. Agent André. Agent Alexander. Tervist. Nice. Nice. Aeg tiksub. Ja, nagu ta alati seda teeb. Ja. Fuck. Mis see on tegelikult aeg ja tiksub. Kell tiksub. Kell, jah. Mm. Aeg käib. Aeg ütleme, käib nagu noored 13-aastased. Ütleme, et see on nii. Kuhu ma tahan minna ja mis ma tahan teha tegelikult? Räägi, mis toimub üldse. Miks see ellusime sihtmärk eriline on? Sellepärast, et me ei tea, kes ta on tegelikult. Meil on vaja see informatsioon kätte saada. Tegelikult ma lähen siia. Aga ma ei tea, sellepärast, et on just näooperatsiooni ma teinud. Sest on just jah, näooperatsiooni teinud. Mäletad, seal videos oli vaata mitu tüüpi, on ju. Mäletad sõikas film nagu Face Off? Väga hästi. Väga hea film oli. Miks sa mäletad seda väga hästi? Miks ma ei peaks mäletama seda väga hästi? Võtame sulle selle. Aleksandr, kuidas on sinu suhe John Travoltaga? Ma ei ole teda kunagi kohanud, nii et ma ei tea, mis ma suhe temaga on. Sul ei ole temaga suhet, jah? Suhet ei ole temaga, jah. Sa ei ole tema see lendu. Aga mulle meeldib see pild internetis, kus ta oma niimoodi liigutab kätega ja seisab, ei tea, kus ta on. Tead, kus see ikka pärit on, jah? Ikka tean. Ma olen seda filmi ühe korra isegi näinud. Oi. Vaatajatele, kes ei tea, millest Aleksandris praegu räägib, siis tegemist on Pulp Fictioniga. Pulp. Võtame selle. Ja nüüd vaatame tegelikult selle ära. Kas sa läheb siis VIP-kostüümis või? Ei. Ma loodaks. Me ei lähe siin mingis VIP-is, me läheme undercoverisse. Ninjana? Jaa. Mis ei või ninjana minna? Sellepärast, et ma tahaks nagu selle võib-olla isegi lõpuni teha. Aga ninja suudab ju kõik lõpuni teha. Jaa. Ma oskan ninjana nagu seda tavamissiooni oskan lõpetada nii, et keegi ei näe mind. Sa oled ninja. Miks ninja eripärane on siis? Keegi näe. Ei olegi. Kõik näevad teda väga hästi, kui teda nähakse. Panin ikka play on ju, panin. Jah, näed. Okei. Me ei mäleta, ma ei ole seda nii kaua mängid tegelikult. Ja laadimisajad ei ole muutunud. Ei. Iseseisus või mitte, aga kõrdi mängu laadimisajad on ikka pikad. See võib öelda, et Square Enix ei olnud selles süüdi. Jah. Vaid. Ah, nüüd ta alles hakkab laadima. Ta laadis laadimist. Jaa. Normaalne. Oh, hell no. Hell to the no. Aga... Poole peal on. Vist. Laadimine on ilus ise. Räägitakse, et uues Xboxis tuleb kiirem kõvaketas, nii et võibolla siis on laadimisajad ka kiiremad. Jaa, aga kui sul on nagu mingi sõike always online mäng, see on teine lugu. Siis tõenäoliselt seda ta nii väga ei mõjuta. Ma arvan, et siin selle Hitmani puhul see tegelikult need andmed on ammu ära laetud, aga kuskil sealt poolt serverist ei tule midagi. Vortexis on kinni. Mainframe on panges praegu. Ma olen suht kindel, et arvuti peal see läheb kiiremini. Ok. Mis me nüüd ühelda saame selle kohta? Sest keegi ei ole nagu sellegi vastu vajanud, et ta... Et ta võib kiiremini minna. Uvid need pikslid. Oh, lõpuks tuli. Stop lendingin. Let's go. Attention gain, someone is picking up suspicious spotted. What the fuck, miks ma... Ei. Miks ma nüüd sain selle teatuseks? See oli valge nupp, vaata. Jaa. Kui keegi nägi sind. No seda nigunii. Aga minu küsimus oli see, et miks ma mingi tutoori... Ma arvan, et see on see tüüp. Jaa, kindlasti. See oli raudselt see tüüp. Ma arvan ka. Nii. Oi. Mida nüüd, et see siin on? What the fuck, kus ma olen? Mis toimub? Kapi kõrval. Mõne mõtame näiteks selle, jah. Kas sa tünniga pugeda või? Ka kui tünn? No see tünn, mis sul oli, see sinine suur. Võibolla. Nii. Mida mina tahan? Ai, mul ei olegi siia vajada seda. Jep. Ma tahan ühte kaarti, mis ei oleks ainult kolm korda kasutatav. Kas ta on elus või? Miks te räägid? On küll, jah. See on mingi... mingi läbikäiv tegelane Hitmani seeriast on eelmistes osades kold. Mida ma ei ole nii väga mänginud.
ma mäletan teda. Ta oli teises Hitmanis ühes missioonis, kus ta oli alkohoolikutele mõeldud selles mingis haiglas. Mm-hmm. Ta oli seal, ma pidin teda päästma ka sealt. No meeldab ta aluspüksid. Väga on, Donald Trumpilikud. Ta on patriot. True ma, and true. Ma olen Donald Trump. Make Hitman great again või? Selles mõttes, et nad juba tegid seda enne, tegid. Kui Trump võimale jõudis. Läksid Square Enixist ära ja... Jupp, Antonio, kaua sa räägid? Anna mulle see kaart siia. Ta on seal kaua kinni ja ta tahab suhelda. That's for another time. Seal on külm või? Jaa, obviously on. Sa näed, kalus püksid alas, muidu läks palja. Kas sa näed, et siin on üks tüüp ja siis keegi on veel kuskil? Seal kaardi peal on näha, vaata. Jaa, oi näed, seal on keegi veel. Siin ma ei taha. Tere. Näed. Tere, paneme selle kaamera kinni siis juba, kui me siin oleme. Destroy Evidence. Ma olen seda nii ammu mänginud. La Evidente. La Evidence, nii. Ma tulin sealt. Sealt ma peaks tegelikult üles ka tagasi saama. See on tüüpe näidata appu. Miks? Sest et... Me oleme siin ikkagi selleks, et võtta maha sihtmärk märkamatult. Paneme siin ka kinni. Ma ei tea, et tegelikult... Räägin sulle raudselt see tüüp, kes lukse juures oli. Jaa, muidugi oli, jah. Selles mõttes, et selles ei ole kahtlustki, me kõik teame, et see oli. Ja mis sa ikka veel otsid siis? Et siis ma tahan teada, mis siin veel on. Äkki on neil midagi huvitavat. Ok. Ok. Aga see on nagu mingi taktika ka, millega sa lähened või? Jaa. Hea. Okay. Hea taktika. Kuidas nad siis võiksid seda nagu karakterit mängijale ette näidata? Läbi kuskil keegi mainib midagi ja... Ma tean natuke informatsiooni. Et siin kabinetis on informatsiooni. Kuulduvasti. Vähemalt nii mulle väideti. Linnukesed oksal siristasid. Items. Miks ta annab mulle... Ma ei mängi esimest korda. God damn it. Äkki näis selles, et sa pole nii ammu mänginud. Ai, kurrad, nüüd ta tuleb tagasi, ma ei saa visata seda. Joh, ei tee. Ja nagu see andmetes koogiti välja, et ta ei ole 2 kuud seda mängu tööle pannud. Jah, ja siis peab kohe meelde tulema. Jaa. Sest sa ei saa ju nii tähtsa elusiivse sihtmärgi ajal mööda panna. Kombat, jaa, miks sa näitad mulle neid? Kas, oot, oleme kõrra. Kas te ei tea, et Sten on level 1 kuru? Opportunities, global hints. Hints will not interrupt gameplay. What the hell? Ma ei tea, need küll vital info messages. Võtame offi. Võtame global hints ka offi. Just in case. Vist oli mingi update, mis siis pani neid tagasi või? Võibolla. See on nagu võimalik. Kas ta mängib midagi telefoniga? No ei tea, lähme vaatame. Mario Makerit. Kuret, me mäletame, miks see... Ta läpib mingit oranssi toru. Flappy Bird. Ai, see oli instinktu. Ja. Nii, aga mine nüüd, get the fuck. Nii, millega ma... Ei, olen... Tähendab... See ikkagi on vahe seda tutorialit selgelt. On küll, jah. Nii, noh. Kas see mõlemad lähevad? Ma ei tea. Nii. Kas keegi? Ei. Paneme kükakile. Non-descript keycard. Check patient journals. Yeah, boy! That's what I like. That's what I like about that's you. That's give us something. Let me see what we can pull off the data. Nii. Kas ma saan nüüd kohe siit midagi? Või on see lihtsalt niimoodi... Arvast, et see tüüp tuleb vaatama aknast. Autoplastic, look for patient with bandaged ears. Noh, kurrat! Milles küsna? Vaata, seda me ei saa teha. Me natuke ootame, kuni see tüüp sealt jälle tagasi läheb. Saad pesapoli riietus ennast panna? Jah. Miks see vajalik on? Siin on mingi challenge, kus sa annad nendele samadele tüüpidele, annad kuradi kurikaga vastu pead. Mingi 10 vist. Ja see oli mingi home run oli selle nimi või midagi sellest. Sa lähed selle ära teinud, jah? Ei, see on kahest üks, mida ma ei ole ära teinud. Okay. Üks on see escalation mission, mis tuli nagu hiljem. Ja siis on see. Ülejäänud nagu Hokkaidos olema kõik ülejäänud achievementid ära teinud või noh, challenged. Okay. Siin oli üks ka mingi Kill Billi laad naisid, kus sa lähed katanaga ja lõud neid samu vendasid. No nii. Sa lähed seda katanaga? Ei.
aga ütleme, et tahtsin. Ütleme, et tahtsin. Nalja. Hea nali. See nali oli Injustice 2 teemadel. Jõp. Nii, lähme siit. Lähme. Las ma mõtlen pisut. Ühesõnaga, sa pead otsima kõrvadeta meest, jah? Ma pean otsima kõrvadeta meest, täitsa õige. Kas need tüübid näevad mind ja nad näevad mind? Siis me läheme siit mööda. Mees, kellel polnud kõrvu. Ärge vaadake mind. Nii, olemas. Aga see, kus sa teda pead otsima või? Nad on tõenäoliselt seal, kus kõik patsiendid on enam-vähem. I presume. Nii, vaatame kõigepealt siia. Kõrvad on alles. Kas maha võtta kõigepealt siit? Igaks üks vist võiks ju. Miks sa tahad maha võtta? Selles mõttes, et kui ma tahan ta selja taga riigi vahetada ja äkki ta vaatab selja taha, siis on veits natuke suuke awkward moment. Sorry, ma panen su riide selga. Mul enda omi ei ole. Nii. A doctor will escort you to your check-up. Mis see märk ta seljal tähendab siin? Need on... Ma mõtlen, et kus ta saab käia selle märgiga. Ta on staff lihtsalt. Asi. Ta on lihtsalt asi ja... Tema peaks saama nagu igale poole, kus need tüübid saavad vaata. Siin on... Jah, vaata. Ringipoiss ja nolepoiss. Tema on üks neist. Nii! Let's check this out! Kas meil on siin mõni... Seal ei olnud ühel poisil kõrva see bandaaž või? Bandaaž. Kõrva bandaaž. Härra! Härra teid bandaaž. Bandaaž paistab. Pange see ära. Peikama bandaaž ära. Nii, käime need tüüpilised kohad ära, kus nad võivad ennast peita. Siin on... Kus võivad need bandaažid olla? Kus need bandaasipojad on? See on meie uue YouTube kanali nimi Bandaasipojad. Pojad, mitte poisid või? Pojad. Pojad, okei. Okay. Poisid on nagu olemas. Poisid on nagu siuke igaväär. Oppa. Kas meil on siin nii? Bandaas. Kõrvad ette. See läheb mind läbi. Kas see siis on mees või naine? Seda ei täpsustatud. Äkki teil on rätid pea peal? Kas see on bandaas või? Kas see on kõrv või? Mida ta peidab siin? Kurat, ei, see on pea... Ei, see on kõrv. Ei, see on ikka kõrva peale. See on kõrv, on ju. Üks kõrv. See on üks kõrv. Aga kas on kahte kõrva peale? Kule, ma ei tea, reisk. Ma ütleks, et pigem üks kõrv. Võtad maha kõrv. Et see on ikka nagu kuidagi kõrvade peal mingi asja, et võibolla mitte bandaaž. Aga see ongi üks asja, mitte kõrva peale. Aga ta on kõrva peale, vaata. Aga üks ainult. Jah, aga kurat, miks tal siis üldse see on? Äkki tal oli üks kõrv suurem. Vaatame, kus ta näeb, vaatame, mis ta teeb. Ma kahtlen, et seal oli kirjas ears, mitte ear. Oi. Nii. Kes see keegi vastab? Jah, seal on see üks tädi, kes seal kellegi jalgu masseerib midagi. Kule, bandaažipoiss. Näita ma kõrva. Vaata, tal on mustad juuksed, ta on valge habe, kuidas see käib? Ta on vana. Kule, näita ma kõrva, jobi. On. No see on kõrv, jah. On kõrv. See on totaalne kõrv. Jah, aga kurat, me ei hakka nüüd ootama, et näita teist kõrva ka. Oota, kas ma saan? Teine kõrv on täitsa olemas. Äkki teil on praegu ainult üks op tehtud. Paren selle siit kinni, võtame selle igaks üks välja. Kas sa saad infost äkki üle vaadata, kas selle... Võta ta maha ära ja siis mõtlen, aga... Oota, vaatame, kas ta on... On, vaata, pöör on sama. Jukene bla bla bla, seda ma ei teinud... Okei, fuck it. Fuck it. See on tema. Võta ta maha ära ja siis küsi küsimus hiljem. Oota, jah, ma tean, et ta liiguks siit. Ma tahan, et ta läheks siit natuke veitsa eemale. Ta mõtleb, et mis see kilakas mees siin seisab minu ees. Jah, ma mingi mõtlen, süstal käes. Ma mõtlen, et sa võiksid liikuda. Süstisid kära või? Jep, ma süstisin teda selga. Nois. Ja nüüd me läheme lihtsalt minema. Oi. No näed, Jihu ei olnud identifitseeritud, aga sai tapetud. Yes. Me identifitseerisime ta ja elimineerisime ta. Ja oli kurat üks kõrv, aga ikkagi oli. Jah. Üks kõrv on parem kui mitte ühtegi. See läks tunduvalt edukamalt, kui ma arvasin. Mis huvitav siis selle kõrvaga viga oli? Ei jõudnud lugeda. Põletik. Yeah, boy!
ma arvan, et ta oli sinna liiga suure kõrvarõnga pannud trippuma. tal oli nooruses tegi tunneli, aga jääm, ta ei tahtnud. Jah. Mis lasi kokku mõelda? Siis keegi pani talle seda lukku sinna tunneli sisse nagu vahepeal. Jah. Naltsivennad teevad. Naltsivennad. No nii. Palju õnne, Sten. Ma tänan. Edukalt elimineeritud oma elusiivne. Jah. Miski pärast ei näita mulle reitingut. See oli liiga hea. See oli nii hea oli. Vaatame, kas ta... Fetching. Okei, ta fetchib seda alles. Vaatame, kas ta siit fetchib uuesti seda. Tundub nagu oli küll väga hea reiting. No... Aga me ei näe seda. Kas ma jõuan endani ka? Või siis jääbki see korine. Kas olid see 1680? 1680, jah. Vaata. Näe, vaata need time bonuseid. Silent Assassin, sellepärast, et kõik on 20 tuhi. Non-target kill penalty. Aga kes need ülejäänud teistel nii suured on? Sellepärast, et nad hästi kiiresti seda. Mingi 2 minuti. Jah, mul oli mingi 10 minutit. Ja esimene vend tegi kuredi 21 sekundiga. Nice. Mis ta pidi tegema selle jaoks? Ma arvan, et ta tõenäoliselt läks riski peale välja ja lihtsalt arvas. Arvas, et see on see? Jah, et arvas, et see on see. Aga okei, selline oli. Selline oli järjekordne Hitman. Lõpuks ometi üks Hitmani video. Jälle. Tubli töö. Yeah. Mina ikkagist arvan, et see tüüps lukse juures oli õige tegelikult. No me ei saa enam kunagi teha seda. Õigem, jah. Me võime nagu eraldi video teha lihtsalt, kus me tema ära tapame. Kas nüüd järgmine Hitmani video on see, kui mina hakkan mängima või? Võibolla. Salapärane. Tõi, tšau. Tšau. Tšau.